Saya sendiri akan camping di Ranca Upas. Ini di daerah Kutub Ciwidey. Ini si bocah ini tetap camping. Padahal kemarin 2 minggu menghabiskan liburan pintu masuk Ranca Upas. Oh, sore boy. Inilah suasana Ranca Upas pas weekend. Rame bro. Kupikir bakalan sepi, tahunnya Upas tetap penuh. Halo, Bagi Ranca Upas. Buat tenda, foto. Nih, bagi kalian yang malas mandi pagi hari karena dinginnya air di Ranca Upas, bisa mandi berenang air hangat yang ada kawasan Ranca Upas sendiri dengan harga tiket 15.000. Nah, pintu masuk berenang. Oh, bukanya 7:30 bro, sampai pukul 4. Oke. Jadi kalian tidak usah takut jika kalian tidak biasa mandi dengan air dingin dengan hawa pegunungan. Oke, terus.
Ranca Upas. Anda bisa naik kuda. Kudaku lari kencang, bos. Penangkaran rusa. Mana nih rusa? Udah ngumpet kali ya. Ini dia area camping yang ada di blok depan Ranca Upas. Rimbun, Malyang.